Conférence de presse aujourd'hui qui se fait au local, hein, au local de l'UGTG. Donk, jòdi-la nou palé éfektivman de la grèv ki ni asi komin Port-Louis avè misié Hubert dépi kèlkè mwa, ki i pa ka démòd. É poutan, nou tann di osi ki sé té on ansien militan. Donk, kijan difikilté-lasa ka fèt adan on moun ki militan ou té militan é ki jòdi-la pa ka rivé a twouvé on akò avè zòt, ou pa ka menm ouvè lé négosiasion avè zòt? Non, lè mwen, an ka palé dè Hubert Jean-Marie, mè Port-Louis, an ka palé dè Hubert Jean-Marie, mè Port-Louis, prèmié vis-prézidan a la réjion Gwadloup é makronis. Donk, pasé a'y sé pasé a'y, an pa konnèt pasé a'y, an konnèt li jòdla. Donk, jòdla, i sé on makronis, sé politik a Macron, li é la réjion, kè yo ka défann an péyi Gwadloup. É nou sav trè bien kè nou ka sibi anba sé kalité moun-lasa. É a pa kè yo, en, ni dòt ankò. Mé dè tout fason, sa pa ka étoné ni konpòtman a'y. Ou ka rivé jiska fè on fo kourié ba moun, en, é moun-lan menm pa menm bien li kourié-la, jis pou pé sinyé'y, pou di konsa, pou i di konsa, i ka rèfizé dé zavansman é dé pwomosion adan kad a karyè a'y. Prèmié fwa nou vwè sa é nou tann sa o mond. Nou pé pa rantré an jé-lasa. Nou ni 39 moun ki konsèné pa lavansman dè grad. Hubert Jean-Marie, nou 39 arété fè ban nou, a la dat dè 2017 pou sèten, 2016, 2018, 2019, 2020, dè fason a sé kè nou réglé pwoblèm-lasa dè manniè définitiv. Nou pa ka rantré dan le jeu dè 23, 24, 26, nou pa dan sa ditou. Si nou rantré an jé-lasa, nou menm ka piéjé, nou pa dan jé-lasa, nou ka défann travayè, nou dépozé on préavi dè grèv a Port-Louis, kon nou té fè an tout komin Gwadloup, i ké réglé kon tout komin. É sèl biten nou di, ou ka mèt moun an sitiasion administrativ a'y, é konsènan lé rapèl, nou ka négosié, ou pé, éfektivman, ou pé di kè ou pé pa ba moun-lan lajan-la toutswit, nou ka aksèpté sa, nou pa té menm ni a aksèpté'y, nou ka aksèpté dé zétalman, si 1 an, si 2 zan, nou pa konnèt, pou ba moun rapèl. Mé nou pa adan dòt biten ki sa, Hubert ké plié kon tout mè, dè tout fason, chak kochon ni sanmdi a yo. Alò, nou ka di a pati dè jòdla, nou jé an grèv ankò a Port-Louis. É sé tout. Nou pa ni pon déba a fè ankò si sa, nou jé an grèv ankò a Port-Louis. Donk, grèv-la ka kontinié a Port-Louis, épi nou ka vwè lé zéleksion ka vini, wikenn-lasa, nou ka alé voté pou, dè fason a sé kè anlo moun ka di yo vé on chanjman, anlo moun ka di yo vé pa pon yonn, anlo moun ka di. Mé nou sav kè laplipa dé militan, laplipa dé sendika ka di konsa, yo menm, é nou ka tou konprann, é dépi ou di nou konsa, on moun kon misié Hubert ki té ni on pasé é ki apré sa ka chanjé, donk zòt pa ni pon konfians ditou dan lapolitik. Ki vizion a'w adan wikenn-lasa? Ka ou ka di lapopilasion? Nou pa fè politisien konfians. Nou ka raplé kè an Gwadloup, ou ni on prézidan dè réjion, ou ni prézidan dépatman, ou ni sénatè, ou ni dépité. É sé on préfé ka mennen péyi-la. Hein, on préfé ka mennen aux yeux des élus de Guadeloupe ki ajenou, o pwofi sètènman dé biten pèsonèl a yo, kaskòl a yo yo ni. Donk yo ka vann é yo ka livré on pèp kè pou sa, pou entérè pèsonèl a yo. Alò, an pa ni pozision a bay si éleksion. Chak moun ka fè sa yo vlé. Dakò? Nou pa ni pozision. Chak moun ka fè sa yo vlé. An pa ni a di'w tala té bon, tala pa bon, tala ké bon. An pa konnèt. Chak moun ka fè sa yo vlé. Mé sèlman nou ka di, lagrèv ka kontinié, larevandikasion ka kontinié, lamobilizasion ka kontinié. Prézidan nouvo, prézidan ansien, prézidan fiti, sa sé yo. Mè nouvo, mè ansien, mè fiti, sa sé yo. An sèl biten, fò nou kontinié goumen chak maten pou nou akonpagné travayè é pèp Gwadloup kè nou abitié akonpagné. Paskè ni dé moun, si ou pa akonpagné yo, sé plonjé yo ka plonjé. Donk fò ou a koté a yo, yo ka fè nou konfians. Souvan lé libéro ka di sa, lé sispandi ka di, érèzman kè kolèktif-la la, érèzman kè nou la. Alò nou, chak moun ka fè sa yo vlé, nou an sèl biten nou ka di, lé konfli, lé zakò, fè pwoblèm réglé dè manniè définitiv, pou chak moun rètwouvé yo an péyi Gwadloup, adan on péyi ki sètènman, kon souvan nou ka di, nou adan on bèl ti péyi. Fò travayè-la santi bien osi an tèt a'y, fè pa i ka sibi présion, fè pa i ka sibi arsèlman, é fè i rètwouvé travay a'y. Ében, nou ka vwè i ni jistèman afich-la ki dèyè do a'w la. Donk, dan 2 jou, donk, an ka montré sé moun afich-la. Dan 2 jou, lézanmi, 2 jou, sé pwosè a misié Élie Domota ki, menm si ou pa dan lapolitik, menm si ou pa dan lé sendikalis, ou oblijé konnèt misié Domota, 2009, ki té lidè dè LKP. É la, zò ka sonjé, an fen d'ané, 30 désanm, yo té tjenbé'y lò dè on mach kè i té ka fè, èvè yo té maré'y, yo té mènoté'y, yo té pati avè'y an garde à vue. Èvè sé pwosé a'y. Donk sé jédi ka vin, sé jédi ka vin. Donk, kolèktif-la, tout sé militan-la ka ba zòt randévou a 9è, zò vwè maké 9è di maten douvan CHU la. Donk 9è di maten déja, rasanbleman pou tout moun douvan CHU la, an soutyen éfèktivman a misyé Domota é tout rèstan moun éfèktivman, paskè pa yenki pou misyé Domota, sé ké jou a'y. Mé kolèktif-la, pou moun ki pa konnèt, ka goumé pou tout moun ki dan la lit. Alò, misyé Favel kay ban nou dé ti mo si sa osi. Ni Domota le 7, nou ni osi Divonne le 13, é ni dòt kanmarad ankò, ni Gaby osi an mé. Donk sé on séri, é san konté dòt jénès yo ka arété dè dwat é dè gòch. Dépi kèlkè tan la, yo ka di'w kè yo té adan émèt a mwa dè novanm, donk nou pa okouran a sa. Alò nou ka di fas a sa, sé enki on blòk ka péyi-la ké fè Léta fransé rèkilé. Nou pé pa aksèpté kè chak maten yo ka arété on jénès an nou, yo ka menm dépòté yo, piskè ni yonn ou dé yo ja dépòté osi, kon di sé dé gwo, gwo, gwo kriminèl. Prèmyé fwa nou vwè sa, mé sèl biten nou ka rèsanti, ni on acharnement, ni on présyon, ni on anvi a Léta fransé dè tchouyé le monde syndical, le monde sociétal, pou anpéché moun palé, anpéché goumé. Sa pé jen fèt an Gwadloup. An Gwadloup, kèlkèswa sa ki pasé, nou ké fè dé sakrifis kil fo, mé nou ké kontinyé goumé, nou ké kontinyé lité, nou pé jen fè dèyè. Alò, nou ka tou konprann, éfèktivman, sé paskè, bon, zò ka déranjé, zò ka déranjé par le fonctionnement, par le travail, paskè zò ka lité pou travayé, paskè anlo moun vwè zòt an fen d'ané par rapport à la cause de l'obligation vaccinale, contre l'obligation vaccinale, mé à la base, zò sé on inyon, éfèktivman, ka lité pou lé travayè à la base, é zò ni plizyè, éfèktivman, asosyasyon a koté ki ka jéré, ni sa ka jéré lasanté, ni sa ka jéré lé travayè, ni sa ka jéré. Donk la, ojòdi, nou avè l'UTC, mé ni osi l'UTS. Donk, dikou, ni plizyè, ki jan nou pé, bon, sé plizyè fanmi, plizyè fanmi. Wi, wi, bien sûr, à l'UGTG, ni anlo, dans tous les secteurs, nou ni dé rèprézantan, soit par des unions, par des secteurs, nou òganizé. Donk, konba kè nou koumansé lè 17, sé l'UTS, Union des travailleurs de santé, nou ni l'USC, nou ni UTPP, é nou sé l'UTC, l'UGTG, sé konba nou koumansé dépi lè 2 mas dan lé komin, é ki ka ankò kontinyé jòdla. É donk, mé sa vé di kè osi, lè ni on apèl jénéral, sé apèl a santral sendikal an nou. Donk, sé pou sa, sètènman, ou ka vwè lansanm dé zinyon adan tout konba kè l'UGTG ka mennen, sé konba an nou. É jòdla, nou ankò plis, piskè l'UGTG adan kolèktif-la, i adan LKP. Donk, chak fwa ni dé mobilizasyon, dé zapèl a sé òganis-lasa, ou ka vwè nou, ou ka vwè l'UTC, ou ka vwè l'UTS, ou ka vwè l'UTPP, par le biais de l'UGTG. Nou sé on sèl fanmi, é on sèl chimen nou tout ka pran, sé chimen sitou a libéré péyi-lasa osi. I fo kè nou ké libéré péyi-lasa, pou nou menm pa kontinyé, sitou arété pléré ba Léta fransé, pou nou pé di Léta fransé sa i ka fè pa bon. É sé nou myé plasé, pa ni myé plasé ki nou, pou sav ka nou vlé pou péyi an nou, é ka nou dwèt mèt an plas péyi an nou. Fò nou préparé nou. Sa nou ka twouvé ki bèl osi, sé kè non sèlman zò ni on òganizasyon ki déja trè byen fislé, mé an plis, dépi ni dé konba, dé gwo konba pou fè, zò sa fè dé sanblé avè plizyè òt asosyasyon. Nou ka vwè asosyasyon Journal Rebelle, nou ka vwè, ni plizyè asosyasyon ki ka vin avè zòt, ni plis dè 27 asosyasyon ki liyanné kont lobligasyon vaksinal. Ni plizyè moun ki vini fè on rasanbleman paskè zò ka pwoné éfèktivman la lutte ensemble. É éfèktivman, zò ka rivé a rasanblé kanmenm, fédéré bokou dè pèsonn ki ka pansé kon zòt. Mé èskè ou ka pansé kè sé sifizan, zò ké gannyé, oubyen fò kè zò ni lè doub, lè trip, pou kè zò ni plis moun ka maché an lari-la, notaman kon lé gwoup kannavalès kè nou ka vwè, nou ka voyé on bonjou ba yo, mé dépi yo ka sòti, nou ka vwè ni tèlman plis moun an lari-la? Non, non, ou sav, chak asosyasyon, chak sendika ni pwòp politik entèn a'y. Mé ni on moman adan on péyi, ni si on pwen kè ou dwèt tonbé dakò, menm si ou pa dakò si tout biten. É dayè, konsènan pwoblèm a lobligasyon vaksinal, sé le droit à la vie. É donk, sé pou sa nou sanblé alantou a tout asosyasyon, tout sendika, de fason à ce que nou mennen konba-lasa, sé kè nou tout ka èstimé sé on kòz réyèl, on kòz ki jis. É sé pou sa ki fè kè ni plizyè asosyasyon, plizyè òganizasyon kannavalès, asosyasyon les Jeunes Rebelles, lézòt òganizasyon sendikal. É donk, nou tout la. É kon alè-la, nou ké ankò pli lwen, nou ja ka menm préparé 1é mé avè lézòganizasyon sendikal, de fason à ce que 1é mé osi, a pa on fèt, sé on jouné dè mobilizasyon a travayè kè nou ja ka préparé, é pou dimanch 1é mé pwochen. De tout fason, sé si lapwent menm nou ké yé. É donk, adan kad a sa ka pasé jòdi-la, sé si lapwent kè nou ké yé. Nou ja ka préparé lé zòganizasyon é lézòt choz ki sòti rapidman, lé zafich, lé biten kè nou ké ni byento. Ni plizyè biten ka òganizé, mé nou ka vwè, donk, pou rèvini asi òganizasyon-lasa, paskè ou di nou talè-la kè zòt pa trè pou lapolitik, paskè zòt ka vwè anlo politik ka ba zòt dé masko défwa, asi dé papyé kè yo ka sinyé avè zòt. Nou ka raplé, an 2009, zòt sinyé plizyè dokiman avè anlo politik pou yo té pé sav chanjé sèten choz. Yo sinyé é yo pa fè ayen si sa. Donk, la, zòt asi on fonksyònman, éfèktivman, kè nou ké di kè zòt toujou asi sa ki andidan stati asosyasyon a zòt, ki éfèktivman on òganizasyon pou alé vè lendépandans. Non, nou pa, mé alé vè lendépandans, sé politik, en. Nou ka fè politik. Sistèm politik ki an plas, nou pa dakò avè'y, a sa Léta fwansé ka prézanté. É a pa on moun ka sòti on koté pou di'w ka pou fè. Mé nou adan on politik lokal, on politik dendépandans, kon ou ka di, pou dèmen nou viv adan on péyi ki lib, en. Nou ka fè politik. Nou pa fè politik a on mè an kravat, en. Nou lwen, lwen dè la. Mé nou ka konstwi jistèman on péyi pou dèmen, é sé ansanm nou ka konstwi pou dèmen nou méyè, sètènman, péyi an nou, pou moun pa vin ban nou lèson andidan péyi Gwadloup. Vwala. Donk, zòt pa ka fè politik politisyèn, mé zòt ka fè politik avè lè pèp. Wi, wi, nou avè pèp-la, nou ka akonpanyé pèp-la la nou pé. É pèp-la menm sav sa, yo kontan dè nou, yo ka di nou toultan. É érèzman nou la. Sé sa yo tout ka di'w. Mé mèsi ankò, misyé Favel, épi an sav nou ké rèkwazé trè sètènman byento. Èskè ou ni on dézyèm mésaj a voyé pou la Gwadloup an jénéral? Non, tchenbé fò. Lavi rèd, mé fò kontinyé goumé é nou ké gannyé. Mèsi, lézami. Lalit rèd, mé lalit bèl.